To kardom, neli pini 26 November Bogri APHLC pen amei puhoi pensi neli Karbi Anglong arat aphan iche chini neli kiching kichi thanji aphan ning hang. Lasi BJP a government atum aphansi neli jasemet non abangke jonglam nangkokpo. Lasi BJP a government atum kichipu abangke jati mati bhiti pusi alangtum raikomji pusi alangtum slogan ta dolo. Lasi non neli karju kangtung abangke Karbi Anglong arat la district along, district kethom along kedo, East West Karbi Anglong lapen ke Dima Hasao along kedo Karbi an non kecharibom a BJP sorkar aphan ning kethe ko-an dolo. Laban neli arju ingtunglo, lapen Karbi Anglong arat setame ko-an ning the doma, labangke non abangke kechepaklang apor lo. Non het jong Assam Legislative Assembly along setame ahoi adoi alam, give and take pu alam aputhak setame neli ningjedun chompo ladak. Pini Karbi Anglong along MLA bangphli do. Setame Karbi Anglong MLA bangphli ke angho chingpudunde. Sibsagar along pen kehaidun Rayol Dol pu MLA Akhil Gogoi si soidun aret avelo, ningjedun aret. Tangte Akhil Gogoi kona MLA lonte, Karbi Anglong district along MLA ma kali. Setame Karbi Anglong arat atum abangke pini arni MLA bangphli atum ta ningjedun haihe laso aputhak ke, so session along ke. Ante Karbi Anglong atum khei longri aphansi kechesong, Hemprek aphansi kechesong pu nanglitum kechiningje abangke isi chitherak chenai ma pusi neli mathadam. Laso ajoine si ili Karbi arat atum aphong aphong kesung chechak na. Isi bak a-school nangji pute monit thi nangji. Isi bak atovar jongsi chepalongji pute monit apran chipi nangji. Lahelo ma Karbi Anglong arleng the atum, a CEM, EM, MP, MLA atum keklem nangji asai lo ma. Non het jong setame Glenson Derra pu abangke chiklo jon krepho alangli bainong kelongle ajoine pensi hypertension pensi chithi nang. Chiklo jon krepho thandet, lo thandet setame bainong kelongle pen ajoine si alangli abangke apran damjilo. Laso Glenson Derra apran kedam setame komatlo pute adai ke kejong nang ke council sorkar si pini jong nangkokpo. Council komatlo kedo pute BJP sorkar si kedo, BJP a party aphan jong nangkokpo. Pini give and take alam setame ilitum non het jong session along ningjedundedet pu seta nimi ilitum laso apor ke netum APHLC atum si ningjedun chot nangji pu kali. Je pi apotsi bangphli MLA angho chingpudundedet ma puke. Pini Congress a party atum ta pume BJP aphan ke ilitum chinidaklo, Hemprek kehang helo puke. Pini ASDC atum ta pume, kopi apotsi ahoi doi alam ningjedundedetlo session along pu. CPIML along ta ningje me, seta ningjedunde. Non Karbi Anglong arat atum kematha nangji lalo. Je Himanta pen Tuliram jongsi non kevangjilang, arni anta alanglitum si Karbi Anglong along cheparidenglang, alanglitum aphan si akethe bat rang pute la Karbi Anglong abang nangjot pikangdetji. Lasi ilitum thekdunlo je Deen Dayal Upadhyay amahang kethek arni tangho, kithi arni tangho puke milur erklar erklar Karbi Anglong lo. Kopi apotsi ante tumi Semson Sing Ingti amahang kethek arni ke ante kopi apotsi Semson Sing Ingti aphan ta archo vangvedetlo ante Diphu along ta. Pini CEM, EM, MP, MLA keman kona pen Karbi Anglong jongsi Ru Semson Sing Ingti jongsi Karbi Anglong district nangvanpipe te nanglitum MAC manji ma, EM manji ma, MP manji ma, MLA manji ma, CEM manji ma, EM manji ma. Nanglitum chitherak nangji la abangke. Nanglitum Semson Sing Ingti aphan abangke nangtum chitengnedet. Nanglitum abangke ha Deen Dayal Upadhyay amahang kethek kithi arni pute nangtum milur erklar erklar. Meeting do set setji, ning rongbongji setame Semson Sing Ingti Karbi Anglong district nangvanpivek aphan abangke nanglitum chitengnedet. Nangli ning apok ta ave lahai kematha dam. Lasi ladak abang helo, nanglitum ke khei ta kepavirpo, longri longpat aphan ta kepavirpo non ateng pute. Lapen ke pini Rongpharpi Rongbe amurti kangbodet ta, statue kangbodet ta lake BJP ajoine. Civil hospital kangbodet Karbi Anglong pen lata BJP ajoine. HAD minister avedet lata BJP a government ajoine. Lasi ilitum chinidam nangji abangke non La nangpidangji sitame avedet komat ajoine lo, BJP party kevang ajoine. Lasi non kevangjilang an keduk kesung kephonangji an pute Karbi atum keduk kesung an abangke council asor si angho adai chen nangji. Lasi non pen aparai abangke Karbi atum belek belek a party along sitame kedo atum an sitame ning chelar pensi APHLC along vangsi nanglitum pini jakong herang nangpidun nangji. Nanglitum je Tuliram keningje, Horen Sing Bey keningje alam, nanglitum ar karju pen kopisi nanglitum kekroi retlo. Je J I Kathar ke contribution ave pu. Contribution ke kedamtang a party atum anta haihe ko contribution avelo. Alangtum council kechari ta ningkan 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 kep ningkan koi ningkan thomkep ta lelo. Nelitum ke chiklo jon bak pute chari longle la. Lasi khei aphan ke sisong pini nelitum MP remdet arjap thip, MLA remjap ta arjap thip, MAC remjap ta arjap thip. Nelitum kopisi nangchepaklang nanglang te, je ahokpet khei aphan kasisong pu nelitum kopilo nangpaklang nanglang ke Karbi Anglong arat aphan. Lasi nanglitum non pen aparai abangke nanglitum kematha chelar nangpo, election ahut nanglitum batai pharo panthadet le nanglitum vote joktu, lapen nanglitum hor ok tangka maha langlepin pensi arvi ari langlepin pensi election abangke nanglitum jok nangji. Lalo, pini Karbi Anglong along quality education pu alam aputhak ko-an ahok, ko-an ahok he, lake Karbi Anglong arat atum si matha dam parsik nangpo. Pini Assam along je Dibrugarh along ta APSC center dolo, coaching center dolo, Tezpur along ta dolo, lapen je Guwahati along ta dolo, Silchar along ta dolo. Sitame ladak angbong Himanta atum jonghe chipindak, lapen ke Karbi Anglong atum jonghe chipindak sitame quality education ke ave. Quality education kedo Assam along konatlo pute Asmol Foundation along heno. Asmol Foundation along abangke ladak pensi pini ACS nangpass lo, Assam Forest Service sarlang ta dak pensi nangche-unlo. Lasi lason thakthak si penang an officer atum ke ladak pensi APSC nangchepa-undunlo. Lasi non kedamtang ta bang phlikep angbong pen bang thomkep throk ke Asmol Foundation pensi nangchepa-unlo. Lasi Himanta jonghe chipindak sitame dak kesoi tap ponvelo, quality education ke ave. Lason thakthak si Karbi Anglong along ta quality education pu ning chethanpik. Sitame Karbi Anglong along abangke non atok ano school abangke, non abangke immigration kuri rong. Ante hala atok ano kehelo school atum abangke, ha atok ano ke, kedodun ke akehelo school koson nangdun thek ra. Konatsi quality education kelong la. Labang kematha dam parsik si. Laso quality education puke keningje dam joipik, sitame kepachunji aphan sungkro. Non ke Karbi Anglong arat atum abangke asomar atum ta school ketoidunji aphan ta isi batai pharo matha den mati ke asomar atum aphan school toidun helo. Kopi pulo pute non abangke jongsi, oso jongsi porikha ketok ho jongsi kechonghu do pute ningkan kethom jail jang nangji, lapen ke fine pinangji pu dak nangpu do, 1 lakh. Jongsi ningkan kethom jongsi jail dam dode pute ako 10 lakh pon. Ante keduk kelak arat atum ante kosonsi asomar marlo pacharlidun hai la. Lasi ladak abangke BJP government atum aning hang aling si keklem. Asomar mar atum school toidun hailo non ke keduk kelak atum ke. Kopi pulo pute mo asomar hadak porikha ketok along chonghudun ra mo dora choder ra mo tu nangkok na, ne somar jail dam nangkok na pute matha rongpo. Laso apotsi quality education ave. Pini hala thanbang atum achiklo chiklo aningkan ningkan thanbang ahem chedamde, halahai atum aphan ke lamthe sita pu haihe. Lapen ke hala thanbang atum aningkan parjet bainong alongle, halahai atum aphan ke thangta pu thekthe, thang akam klempi thekthe. Sitame non abangke la osomar atum jongsi porikha ahut kechonghu nokol kekuri pute la abangke jail dam nangji ta ho, fine pi nangji ta ho, lahai abangsi non pathero. Ante quality education konatlo? Menthu the ma pini Assam government lapen ke Karbi Anglong government atum lahai council asor keningje. Quality education pu konatsi kedo le. Lapen ke thekthelo. Osomar jongsi than, lo pacharli nangji pute atok ano school ta hadak school binangpo. Non abang ke hadak ke osomar komsom pupo school abang nangterek phit. Osomar komsom hadak, osomar ipadoji pute than abang than damver nangpo. Lapen ke hadak than pame nangpo. Anote osomar kedopo. Sitame school nangterek phit pen lote ladak ke ante osomar nangbatji pu he, nangbatbe lake. Nangdun mate nangdundedetpo, ake lote nangdundedetpo. Ake tebok school si abang dunpo ne ta. Sitame la, sitame non abang emergency si kori la. Lake quality education ave. Lasi osomar atum lo pacharliji aphan sitame non abang ke sungpiklo. Abang ke chike be atum botpung terapung. Damvangvepin, damvangvepin ta abang bainong enbom the tu. Halahai atum an ke thangta pupe. Botpung terapung chot ta lelo, dak Duarbagori along mata dopiklo. Than abang atum school hem damdepin damdepin pen bainong en aret, halahai atum an ke thangta puthekthe. Laso apotsi neli, me BJP government atum keklem kedam along ke Karbi arat atum ta ning chipangsamdun nangnelo. Nanglitum, nangliphit nangchirui noi. Kedun BJP along kedun toi atum anta pusi neli choneri si, neli lamthe lamsi ington-ik koklo, kardom.